Hoa here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārerei faʻahou i te poʻipoʻi ʻāpī. Tā te Atua i faʻataʻa nō tātou, i fānaʻo tātou i roto i te ora tāna i hōroʻa mai, te aho ora, i muri aʻe i tō tātou taʻoto maitaʻiraʻa, ʻua nehenehe iāna e faʻatiʻa mai ia tātou. Tei roto tātou i teie taime, tā tātou faʻanahoraʻa paraparauraʻa i te parau a te Atua, i niʻa i te tahi mau tumu parau, mai te hora 10 tae roa atu i te hora 11, mai te peu ē tei niʻa ʻoutou, tei roto ʻoutou i tō ʻoutou mau fauraʻo, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa. Mai te peu ē tei roto ʻoutou i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā, tei te fare maʻi, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, tei te mau vāhi atoʻa. Tei niʻa paʻi tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, terā atu te tāpaʻo nō te aroha, i teie poʻipoʻi, i teie taime, mahana toru, 16 nō ʻAtopa, 2024. Tē ʻoaʻoa nei, tē haʻamāuruuru nei tātou i te Atua, i te fānaʻo tāna i hōroʻa mai, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻite i tōna mau hinaʻaro, mai roto mai i te mau parau tā tātou e tuatāpapa, e tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi atoʻa ra, te taeaʻe Sam, ʻia ora na i teie poʻipoʻi. ʻOia mau, ʻia ora na taeaʻe Philip, e māuruuru mau maitaʻi tā te Atua e hōroʻa nei, nehenehe tātou ʻia fārerei, mā te ora, mā te hau. E tē hinaʻaro atoʻa nei tō manaʻo e faʻatae te tāpaʻo aroha i tā tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei. Te mea tē ʻite ra mātou e rave rahi ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau haʻapurororaʻa. E ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa, tō te mau motu ātea, ʻati i te Pōrīnetia nei. E mā te ʻite atoʻa mātou, tē vai ra e ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo atoʻa mai nei nā niʻa i te tahua natirara, i rāpae mai i Pōrīnetia nei. Nō reira, ʻia maitaʻi tātou pāʻatoʻa. E nō tātou i niʻa mataʻi nei, roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te, nā te Atua tātou e tāmahanahana mai. E ʻoutou atoʻa roto i te mau fare tāpeʻaraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai, tauturu atoʻa mai te Atua ia ʻoutou. Te mau taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, e ʻoia mau, tē hinaʻaro atoʻa ra te manaʻo e haʻamāuruuru. Te taeaʻe Tioti, ʻo tē haʻapaʻo mai i te mau parau faʻaitoito inanahi nei, ʻaita i roaʻahia te taime nō te haʻamāuruuru atu i te reira mau parau, terā, fāriʻi mai, fāriʻi mai i te haʻamāuruuru, mai roto atu i tō nau tāvini, i te ʻoaʻoaraʻa, i te ʻiteraʻa ē, tē peʻe mai ra te mau taʻata i tā tātou paraparauraʻa. Māuruuru maitaʻi e te mau manaʻo atoʻa e vai ra i roto ia ʻoutou, tā tātou nūmera, 40 45 59 60, e mātauhia nō te feiā i tāmau i te peʻe rāveʻa tā ʻoutou nō te pāpaʻi roa mai tō ʻoutou mau manaʻo, ʻeiaha ʻoutou e haʻamariʻi ra, ʻeiaha ʻoutou e ʻoto hoʻi, pāpaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo, e nehenehe ia te mau parau atoʻa ʻia taiʻohia i mua i te mau taʻata atoʻa. Tē ʻōmua ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e mātau tātou i te reira, e tuʻu tātou i roto i te rima o te Atua, nā te Sam e rave mai tā tātou pure. ʻOia mau. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Māuruuru ā nō teie taime, nō teie hora i faʻataʻahia ai, nehenehe mātou e heheu i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, e riro ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia mātou, e faʻaʻite atoʻa mai mātou i tō mātou mau hapa, ʻia nehenehe ʻia faʻatitiʻaifarohia. Nō reira te Atua, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia faʻahanahanahia tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. ʻO ʻoia anaʻe te parau e haʻamāramarama ia mātou, i tō mātou ʻite ʻore paha, e i tā ʻoe faʻanahoraʻa, e tā ʻoe piʻiraʻa, e faʻaineine ra nō mātou te taʻata nei. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa, e te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. ʻIa vai mai te hau, e te here nō ʻō mai te Atua ra. I roto ā te iʻoa o Ietu, ani ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, tā tātou pure, terā tē ʻōmua ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou, tei roto tātou i teie hepetoma, te tuatāpaparaʻa, te ʻevaneria a Ietu, tā Ioane i pāpaʻi, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, mai te nā hepetoma e piti mātāmua nō teie tuatā, mai te mea ra, ʻua hinaʻaro te arataʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa, e ʻōmua, ʻaore rā e pūʻohu i te mau pāpaʻiraʻa tā Ioane i pāpaʻi. E i teie hepetoma, ʻua hoʻi roa mai tātou i te ʻōmuaraʻa, mai tā tātou i faʻahiti i te monirē ra, ʻoia hoʻi terā tiʻaraʻa Atua. I roto i te Ioane te pene 1, ʻīrava mātāmua, tae roa atu i te ʻīrava 3, i vai na te roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto. I te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, nāna i hāmani i te mau mea atoʻa, mau mea atoʻa nei, ʻaore roa ē, e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. Tē pāpū ra ia tātou ē, tē vai ra te tiʻaraʻa o Ietu, tiʻaraʻa Atua. E inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou ē, ʻaita noa te tiʻaraʻa o Ietu e e vai ra i terā tiʻaraʻa Atua, ʻua haere roa mai rā i roto, e pārahi roa mai i pīhaʻi iho i te taʻata, terā ia, Ioane te pene 1, ʻīrava 14. I riro mai te Roto ei taʻata, ʻua tiʻahapa mai i ō tātou nei, e ʻua ʻite mātou i tōna hanahana, mai te hanahana e au i te Tamaiti fānau tahi a te Metua ra, ʻua ʻī i te maitaʻi e te parau mau. E te taeaʻe Anselme, ʻua ʻite mai tātou mai te moni reira inanahi nei, parau faʻahiahia i te parau nō Ietu, ʻia au i te pāpaʻiraʻa a Ioane. ʻOia mau, e māuruuru taeaʻe Philip, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai i te mau ʻīrava nei. E mea rā i roto nō te ʻīrava, ʻua matara, ʻua pāpū tātou e aha rā te parau tā te Atua i faʻaurua mai. Mai tā Pauro e parau ra i roto i Timoteo, mau parau moʻa atoʻa, ʻia faʻauruahia mai ia e te Atua i tōna mau tāvini, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa ia tātou, e faʻaʻite atoʻa mai tō tātou hapa, e ʻite tātou i tō tātou hapa, ʻia faʻatītīʻaifaro ia tātou i tō tātou haereʻa. Teie nei, i roto rā i te mau pāpaʻiraʻa tā Ioane e faʻahiti mai nō Ietu, ʻaita ʻōna faʻatapitapi te manaʻo, faʻahahi, e ʻimi paʻi te tahi mau rā, e faʻatītīʻaifaroraʻa, mea pāpū te manaʻo o Ioane, i terā ʻīrava mātāmua, roto nā terā ʻīrava mātāmua, mai te mea ra e ʻite tātou te tiʻaraʻa a Ietu, tōna vairaʻa. I vai na te Roto i te mātāmua ra. Mātāmua te haʻamataraʻa, i vai na. E nei, haʻamata mai te Roto i terā taime, i vai na i te mātāmua ra. E te parau nō mātāmua ra, ʻaita e taʻata nō te nūmera e aha te taime e haʻamata mai ai. Nō te mea, e hoʻi roa tātou ia Atamu, e haʻamataraʻa tō Atamu. E hou Atamu, mea, i vai na, i vai na te Roto. Terā, tē vai ra ia terā tiʻaraʻa ātea e te ʻore roaʻahia te feruriraʻa taʻata ʻia nūmera, ʻia faito, e haʻapaʻohia te reira taime, i vai na te Roto i te mātāmua ra. E te piti o te manaʻo e hōroʻa mai, i te Atua ra hoʻi te Roto. Teie nei, i pīhaʻi ʻoia i te Atua. Mea pāpū maitaʻi te ʻīrava. E aha atu ā te tātararaʻa, e aha te manaʻo e nehenehe e parau atu. E ʻo te Atua hoʻi te Roto. ʻOia iho hoʻi te Roto. Teie nei, te Roto, i roto tō tātou reo, i roto tō reo Tahiti ia, te Roto, ʻaita paʻi e matara maitaʻi, ʻeiaha rā tātou ʻia hapehia te mau hoa here, e parau nei tātou e terā roto i te maʻe, i ō mātou i te maʻe, Moʻorea, tē vai ra hōʻē roto, e nei te reira roto terā vāhi te reira, e hahi ʻē roa ia tātou. Te tāpae roa. Teie roto e pāpaʻihia i ʻō nei, nō roto mai te taʻo Hereni, logos. E roto i tōna tātararaʻa i te reo Hereni, mai te mea ra te parau, te parau, la parole. Teie nei, i niʻa hoʻi te reira tiʻaraʻa, ʻia hiʻo nei paʻi ia tātou te parau nō te Roto. E roto i te ʻōmuaraʻa. ʻIa au atoʻa paʻi terā pāpaʻiraʻa tā Ioane, i vai na te Roto mātāmua ra. E roto i te pene, teie nei te pene 1, ʻīrava 1, nā ʻō ra, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. Teie nei, mai te mea ra, e tūʻati. Hōʻē ā paʻi manaʻo, hōʻē ā faʻahitiraʻa, hōʻē ā taime, teie mātāmua ra. E hāmani ihora te Atua, e tē parau ra hoʻi tā tātou ʻīrava tā Ioane, i vai na te Roto i te mātāmua ra. Donc, i terā ra taime, haʻamata ra, hāmani ai te Atua, i reira atoʻa te Roto. E nei paʻi hōʻē taime e ʻitehia mai e te Roto, i vai na, e hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. ʻĪrava 2, tē nā ʻō ra, tē vai ano noa ra te fenua, e ʻaore e faufaʻa, e te pōiri hoʻi i niʻa iho i te ʻiriātai, e ʻua faʻaʻārepurepu ihora te Vārua o te Atua i niʻa iho i te moana. ʻAe? Te piti o te mea i ʻitehia ra nei, ʻaita i roto i tā tātou, te parau ia nō te Vārua o te Atua. ʻĀreʻa rā, ʻia tae nei mai tātou i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua parau ihora te Atua. Teie nei, ʻua parau ihora te Atua. Te mauhaʻa ia, tāʻu ia hiʻoraʻa taʻata noa, te rāveʻa teie, te mauhaʻa, e faʻaʻohiparaʻa a te Atua, nō te poieteraʻa. Te parau, te hāmaniraʻa paʻi te mau mea atoʻa. E hiʻo mai, tē vai ra hoʻi ʻīrava roto i te Taramo. Taramo e 90, e te ʻīrava. Taramo e 90, e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava. ʻAore te mau mouʻa nei i fānau, e ʻaore hoʻi te fenua, e te ao atoʻa nei i hāmanihia e ʻoe ra, tē vai ra ʻoe, e te Atua, mai tahito mai ā, e a muri noa atu. Teie nei, i roto, ʻaita te mau mouʻa i faʻataʻahia mai atu ra, ʻaita te uru rāʻau i roto mai, ʻaita, e parau tā Philip, ʻaita te tumu ʻuru i vai mai, ʻaore te tumu haʻari, tā tātou paʻi e fānaʻo ra i Pōrīnetia nei. ʻAita te reira mau mea i vai mai, i vai na te Atua, e i vai na te roto. E roto i terā taʻo here nei te roto, ʻo te parau ïa, te mauhaʻa ïa tā te Atua i faʻaʻohipa nō te faʻataeraʻa. Parau iho ra te Atua, ʻitehia mai ra. Nō reira, i roto nō terā ʻīrava mea pāpū maitaʻi i tāʻu hiʻoraʻa, te parau nō Ietu Metia, i vai noa ïa i te Atua ra, ʻo te Atua iho hoʻi te roto, e ʻo te Atua hoʻi te roto. Mea pāpū maitaʻi, e te manaʻo ïa tā Ioane e hinaʻaro ra e tūraʻi nō tātou, i roto i tāna ʻevaneria, ʻia fāriʻi tātou, mā te ʻāʻau tae, mā te tapitapi ʻore, ʻo Ietu tō tātou, te Tamaiti a te Atua i faʻatāhinuhia, e Tamaiti nā te Atua, e Atua atoʻa hoʻi ʻoia. Teie nei, ʻua topa tātou i roto i teie nei ao, hara, ʻua hara, ʻua pāʻatoʻa, e aha tā tātou rāveʻa, nō te parau nō te maihaʻa riʻi mai paʻi rāpae. ʻAita rāveʻa, ʻua fafau mai rā te Pīpīria, ʻo Ietu tei tonohia mai. Nō reira, te tahi manaʻo, taeaʻe Philip, Te vai atoʻa ra paʻi i roto i terā ʻīrava 14 e haʻapāpū ra, i riro mai nei te roto ei taʻata, tā tātou ïa e hiʻo mai inanahi nei, nō te haʻapāpū atoʻa paʻi, noa atu ā terā tiʻaraʻa Atua tō Ietu, ʻua tae roa rā tōna hinaʻaro nō tōna here i tō teie nei ao, haere roa mai ei taʻata, e faʻaʻite ia tātou ē. ʻOia, mea tiʻa roa te taeaʻe Philip e faʻahaʻamanaʻo mai i te reira tuhaʻa, ʻua faʻahiʻo noa te haʻapāpūraʻa tā Ioane e hōroʻa mai, ʻo Ietu te roto, i niʻa noa paʻi terā taʻo e roto, teie nei, e aha, nō reira, e nehenehe tō tātou, e aha paʻi terā mea roto. Te parau ra, e nehenehe terā roto i te maʻe, e nehenehe paʻi te reira, e nehenehe te roto. E muri mai, ʻia tae mai i roto terā ʻīrava, tae mai tuhaʻa mātāmua, faʻaʻite ra i te tiʻaraʻa Atua o Ietu. I roto i te ʻīrava 14, terā, riro mai ra, riro mai nei te roto ei taʻata. Terā roto tā Ioane e faʻahiti ra i roto i te pene 1 i te ʻīrava mātāmua, terā roto, riro mai nei te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai iō tātou nei. ʻO vai, ʻo vai tē ʻitehia i roto i te reira tiʻaraʻa? Taeaʻe Philip, te parau ra, i te oraraʻa, i te keteni. Keteni, nō tōna i te raʻi. Nō te faʻatupuraʻa ʻōna terā tamaʻi i te raʻi, hurihia mai nei ʻōna i raro, mea ʻaita nei ʻōna teie paraneta. Mea tōna haereraʻa mai, nō te faʻatupu i te fifi. ʻOia tei faʻatopa teie nei ao i roto i te hara. Te ora maitaʻi ra ʻo Atamu rāua ʻo Eva, mā te hau, mā te maitaʻi, tā te Atua, e fārerei rāua i te Atua i mau mahana. Terā rā mana te haereraʻa mai i te raʻi, haʻamau mai faʻatupu te fifi, tā tātou ïa faʻaruru ra e tae roa mai i teie mahana nei. ʻĀreʻa teie mea, teie ʻīrava nei, riro mai nei te roto ei taʻata, e ʻua tiʻahapa mai iō tātou nei. Te parau nō te roto, Ietu Metia, ʻua haere atoʻa mai ʻōna mai te raʻi mai. E roto pū i te taʻata nei, e tē nā ʻō ra, e ʻua ʻite mātou i tōna hanahana. Mai te hanahana e au i te tamaiti fānau tahi a te Metua ra. Mea pāpū maitaʻi tā Ioane e faʻaʻite ra, haere mai ʻoia, mā te hanahana, mai te tamaiti fānau tahi a te Metua ra. ʻAita mana taʻa ʻē atu i pou mai i roto i teie nei ao, nō te faʻatupu i te maitaʻi, nō te faʻatupu te parau, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei, tei topa i roto i te hara, ʻia ora faʻahou mai, ʻia nehenehe e hoʻi mai i te Atua Metua ra. E nō reira ïa, hoʻi nei tātou i roto i te Ioane pene 14 ʻīrava 6, te parau ra Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa. E ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E te vāhi pāpū roa nō tā Ietu parau ra, ʻaore roa taʻata e tae i tōʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. Te mea rahi te mau haʻapāpūraʻa, e ʻeiaha tātou e tapitapi faʻahou, ʻimi ra tātou te ora, haere ana iā Ietu ra. E te tahi vāhi faufaʻa rahi atoʻa, te ora tā Ietu i hōroʻa mai, nehenehe ʻōna tauturu ia tātou roto i te oraraʻa pae tino nei, e terā atoʻa rā oraraʻa, terā tiʻaturiraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, tae paha taime e pohe tātou, ʻoia mea pāpū te reira parau. Te parau ra tohoreta, ʻua ʻite te feiā e ora nei e pohe rātou, ʻāreʻa te feiā pohe, ʻua ʻaramoina ia. Mea, ʻia pohe rā tātou mā te tiʻaturi i roto iā Ietu, tē fafau mai ra Paulo, ʻia tae tōna hoʻiraʻa mai, nā Ietu e faʻatiʻa mai ia tātou. Terā te mau mea faufaʻa rahi roa tā tātou e ʻimi. Tē ʻimi nei tātou te maitaʻi nō tō tātou oraraʻa pae tino nei, ʻeiaha rā tātou faʻaea noa i reira. Tē ʻimi nei, tē faʻaara mai nei te Atua, tē vai ra te tahi ao maitaʻi atu ā, te ora mure ʻore, i roto anaʻe ra iā Ietu. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Anselme. ʻOia mau terā, te tahi mau pūʻohuraʻa, mea rahi te manaʻo. E au rā tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻia nuʻu atu ā nō te mea e tumu parau ʻāpī tā tātou nō teie mahana. ʻOia hoʻi, te parau nō te faʻaroʻo, ʻaore rā, eʻita e faʻaroʻo i te parau. ʻAore rā, i te tahi atoʻa hiʻoraʻa, te fāriʻiraʻa, ʻaore rā, te pātoʻiraʻa iā Ietu, ʻia au te rāpiʻiraʻa e faʻataehia atu ra, i niʻa i te tiʻaraʻa o Ietu, ʻua haere, ʻua pārahi roa mai, ʻua tiʻahapa roa mai i ō tātou nei. Iā Ietu i haere mai i teie nei ao, ʻaita atoʻa i fāriʻihia. Tōna iho pupu taʻata. ʻAita i fāriʻihia, i te taime ʻo Ietu i pohe ai, ʻaita te pohe o Ietu i faʻaʻotohia. ʻUa ʻite tātou i te mau feiā tuiroʻo. E vai ra i roto i te oraraʻa o te hōʻē nūnaʻa, ʻia pohe te hōʻē taʻata, e roʻo rahi tōna, e faʻatupuhia te tahi mau paraparauraʻa, faʻahaʻamanaʻohia, faʻahanahanahia te reira mau taʻata. Tō Ietu poheraʻa, e pohe haʻamā. Mea pāpū teie parau, mea haʻamā, tino vai taha noa te tino i niʻa i te rāʻau i niʻa, tārere noa mai e nā niʻa, i te reira nō tōna here ia tātou. Terā, ʻua haere roa mai, ʻua fāriʻi ānei te taʻata i te reira parau? E taiʻo tātou i tā tātou ʻīrava, i te poʻipoʻi, mai te pene 1, mai te ʻīrava 9, tae roa atu i te ʻīrava 13, taiʻo atu vau, e reira tātou e paraparau ai, e te taeaʻe Anselme. ʻĪrava 9, ʻoia te māramarama mau, ʻo tē haʻamāramarama mai i te taʻata atoʻa i tōna haereʻa mai i te ao nei. ʻŌna te māramarama, ʻua haere, ʻua tūrama tōna haereʻa mai i te ao nei. I te ao nei ʻoia, e nāna i hāmani i teie nei ao, e ʻaita ʻo te ao i ʻite atu iāna. ʻAita. Terā ia, tā i faʻahiti atu nei i nāuanei. I haere mai nei ʻoia i ōna iho ra, e ʻaore tōna iho ra taʻata i ʻite atu iāna. Tau iāna hoʻi i teie mahana, ʻaita atoʻa i pāpū maitaʻi. Te feiā atoʻa rā i ʻite atu iāna i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai rā ʻoia i te mana ra ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. Noa atu te taʻata o te taʻata e te rāʻī, e taʻata, ʻaita te Atua e faʻaea i te here i te taʻata tupu. ʻĪrava 13, te feiā e ʻere i tō te toto i fānau ai ra, e ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te tino, e ʻere hoʻi o te hinaʻaro a te taʻata, nō te Atua rā. Te taeaʻe Anselme, tē ʻite ra tātou i te nehenehe o tā tātou parau i teie mahana, mai te ʻīrava 9, tae roa atu i te ʻīrava 13, fāriʻi ānei teie mau haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā, ʻeiaha e fāriʻi, e aha te tahi manaʻo nō te ʻiritiraʻa i teie tumu parau? ʻIa māuruuru roa taeaʻe Philip, ʻaita tāʻu tātararaʻa nā te taʻata noa, mea nā te Pīpīria noa e pāhono iāna iho, e faʻaʻite mai i te mau faʻaararaʻa, e ʻite paʻi tātou te reira mau parau o tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻoia mau ā. ʻOia, ʻua haʻamata tā tāua tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi nā niʻa i te ʻīrava 9. E hiʻo nei atoʻa mai rā tātou i roto i te ʻīrava 4. Taua pene parau noa iho, i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, tei roto iāna te ora, ʻoia, i roto i te roto. Amen. Tei roto iāna te ora. E taua ora ra, tō te taʻata ïa māramarama. Teie nei, teie ora, te tahi, te ora mātāmua e hōroʻahia i roto i te taʻata, haʻapūai ra te Atua, te aho ora i roto iāna riro mai ra ei taʻata. Teie nei, mai te mea ra ʻua topa te taʻata i roto i te hara. Tei roto ïa ʻōna i te pōiri, tei roto ïa ʻōna i te ʻite ʻore, i te faʻanahoraʻa a te Atua. E tē nā ʻō ra hoʻi te ʻīrava 4 ē, tei roto iāna te ora, taua ora ra, tō te taʻata ïa māramarama. Teie nei, i terā taime, teie māramarama tā te Atua, tō Ietu haereraʻa mai nō te mea faʻaara i te taʻata, terā ïa māramarama te ʻite ra, tei roto ʻoe i te pohe, tei roto ʻoe i te tahi oraraʻa fifi mau, e ʻaita e māpūraʻa hoʻi tō ʻoe, te ora i teie nei, tei roto ïa i te roto, tei roto iā Ietu, tei roto iāna, ʻoia, i roto i te roto, te ora. E taua ora ra, ʻo tō te taʻata ïa māramarama. E terā parau, e nā roa faʻahou nō tātou teie mahana. Te mea e topa ai teie nei ao roto i te hara, e tae mai te uʻi, te fifi noa nei, ʻaita e māpūraʻa hoʻi, ʻaita e maitaʻi, e pau te mau faʻatere o te pātireia, terā nūnaʻa, terā nūnaʻa, te parau ra, e hau, e hau, e hau. E ʻite ra tātou, tē ʻino noa atu ra, tē topa noa atu ra teie nei ao. E te māramarama, tā Ietu haʻapaʻo mai faʻaʻite ia tātou, te parau ïa nō te ora, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi mai rāpae i taua fifi tā tātou e fārerei. Te parau nō te ora mure ʻore. E te ʻīrava 5 nā ʻō ra, i ʻanaʻana mai na te māramarama i te pōiri, i roto i te pōiri, ʻaita rā te pōiri i fāriʻi atu. E nei, nō te mea faʻaea noa paʻi tātou i niʻa i te oraraʻa māteriare, ʻāpō nei ʻua pōiri. E, poʻipoʻi e māramarama. ʻAita ʻua manaʻo ra, te reira te manaʻo tā mea, Ioane hinaʻaro faʻaara ia tātou. I ʻanaʻana mai na te māramarama i te pōiri. ʻOia, ʻua haere mai Ietu, te māramarama o teie nei ao, e tūrama ia tātou te ʻite ra, tei roto tātou i te pōiri, tei roto tātou i te hōʻē oraraʻa nane noa, e fifi noa, maʻi noa, e te parau nō te maʻi, tē ʻātutū nei te maʻi teie nei, tō tātou mau fare maʻi. E ʻeiaha e tupu faʻahou mai te tahi tōvī ʻāpī, ʻaita e taʻo e nā fea terā. E, ʻua ʻite tātou i te mea tōvī ra, ʻaita e fifi ra ïa. Taua mau fifi ra ïa, taua oraraʻa pōiri ra ïa, ʻua haere mai ra Ietu e faʻaara ia tātou, ʻeiaha e pārahi noa roto i te ʻite ʻore. E te ora tā Ietu hinaʻaro e hōroʻa mai ia tātou i teie nei, te parau ïa nō te ora mure ʻore. Tē ʻite ra ānei tātou, mau hiroʻa ānei te mau taʻata atoʻa e haʻati mai ia tātou. Te tahi taime, faʻaroʻo noa paha tātou, Ietu, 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 mea e aha paʻi tā tātou i ʻapo mai nō roto ia Ietu. Mai te peu nō faʻaroʻo noa Ietu, Sauveur, e aroha, e here, e ʻaita rā tātou i ʻite tāna faʻanahoraʻa. Tē vai pōiri noa ra, tē vai ʻite ʻore noa ra ia tātou, e aha te faufaʻa mau, Ioane pene 3 ʻīrava 16, mau hoa here, ʻua ʻite paʻatoʻa ʻoutou te reira ʻīrava. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tāua roto i te ʻīrava 9, ʻae, nā ʻō ra, ʻoia te māramarama mau, ʻoia hoʻi terā roto, ʻoia te māramarama mau. ʻO tē haʻamāramarama mai i te taʻata atoʻa i tōna haereʻa mai te ao nei. Mea pāpū mai te parau, e nei te parau e pō, i faʻatūrama terā, mea, e tuʻu mai hōʻē mōrī pūai paʻi e fā ra, e nei te reira, roto tō tātou haereʻa i te taime ao, e au tātou ʻia haere roto mā te māramarama, e māramarama, e haereʻa mā te ao. ʻIa ʻite paʻi tātou, haere noa ai tātou, ʻaraʻara noa ai tō tātou mata, ʻia ʻite rā tātou te mahana, tē haere tiʻa ra tātou hia. ʻAita nei te Philip, ʻaita nei te taʻata, e manaʻo noa, ʻaita, ʻaita e peʻapeʻa, e ora noa tātou te mahana, e tae mai hōʻē mahana, ʻua pohe, ʻua oti hoʻi ïa, ʻua faʻaea noa i reira. Tei roto ïa ʻoe i te pōiri. Mai te peu, paʻi terā paʻi te manaʻo, mea, tā tātou e tāpeʻa teie nei. E ora rā tāua i teie mahana, e tae nei hoʻi te mea ʻua pohe. ʻOti hoʻi ïa parau, ʻaita paʻi ʻohipa i muri mai. Tei roto ïa tāua i te pōiri. E ʻia tae terā mahana tiʻa faʻahou ra. Tō te mea, tē fāriʻi tātou i teie mahana, tē ʻore tātou e fāriʻi, e tupu iho ā. E tae mai terā mahana, e faʻatiʻahia mai iho ā. Mai te peu rā e tiʻa mai tātou, roto i terā oraraʻa, ʻite ʻore, taʻua ʻore, ia Ietu. I reira tātou i te fifi rahi. Nō reira, tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra ia tātou, e te parau, tā tāua ïa parau, e faʻaʻite nei i te mau taʻata atoʻa, ʻia māramarama tātou, tō tātou haereʻa, tē vai ra te faʻaotiraʻa, tē vai ra te māʻitiraʻa, ʻo vai tā tātou e peʻe, ʻo vai te ʻēʻa tā tātou e rave, ʻo vai te reo tā tātou e faʻaroʻo. Tē haʻapiʻi mai ra. Nō reira, te mahana e piti. I believe, ʻia tae te hopeʻa e piti nā ʻēʻa. ʻAita e, e rē toru, e rē maha. ʻAita e toru, ʻaita roa atu hoʻi e maha. E piti nā. Nō reira, tē haʻamāramarama mai ra, tē tūrama mai ra te parau nā te Atua ia tātou, nō teie roto, ʻo ʻōna te māramarama o teie nei ao, nō te haere mai, e tūrama ia tāua, tō tāua haereʻa, tō tātou haereʻa pāʻatoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, e aha te ʻaveiʻa tā tātou e rave. Parau nā te Atua te ʻaveiʻa, nō te haere ia te ora mure ʻore, tā Ietu i fafau mai. Ioane pene 3 ʻīrava 16. Nō te hoa here, ʻua ʻite pāpū ʻoutou te ʻīrava. ʻAita e taʻata e mau Teretitiano iho ā rā, mau ʻāʻau roa te ʻīrava. Te ʻīrava rahi terā e faʻatāmauhia mau tamariʻi atoʻa. ʻUa ʻite atoʻa mau tā tātou mau tamariʻi tei haʻapiʻihia. Nō reira, te manaʻo. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Anselme. ʻOia mau, ʻua haere noa mai te māramarama nō te haʻamāramarama. E ʻoe, ʻoia te māramarama, i niʻa i te māramarama e vai nei i roto i teie nei ao. Nō te mea, i vai noa ana te mahana i niʻa i teie nei ao, e au rā te reira mahana e tīnavaʻi. Nō te parau nō te ora, nō te parau nō te ora mure ʻore. E ʻia haere mai tāua i roto i te ʻīrava 10, taeaʻe Anselme. I te ao nei ʻoia, e nāna i hāmani i teie nei ao, e ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna. Tō Ietu haereraʻa mai, mai te mea ra, ʻaita tō te ao i taʻua atu iāna, e tae roa mai ai i teie mahana, ʻaita atoʻa hoʻi taua ʻīrava. E te taʻua ʻore noa ra te taʻata ia Ietu. E te reira, mai te mea ra te hinaʻaro ra o Ioane e haʻapāpū faʻahou ia tātou, ʻeiaha paʻi e haʻamoʻehia, terā paʻi taʻua ʻore tō tātou i te Atua, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i roto i te ʻīrava, e nāna i hāmani i teie nei ao. E aha atu ā paʻi ia tā te taʻata e hinaʻaro ra e ʻimi, e tuatāpapa, e faʻahuru ʻē i teie faʻanahoraʻa tā te Atua, ʻua oti te mau mea atoʻa i te ravehia. ʻOia mau, Philip, teie nei i roto i te mau manaʻo tā e faʻahiti ra, i te ao nei ʻoia, ʻua haere mai i te ao nei. Teie nei, ʻaita rā e fāriʻihia. E aha ia, tē hinaʻaro ra ia vau ē, tāʻu te mea maitaʻi ē. Teie nei, tē vai ra teie e haere mai nei, pūpū mai nei, parau nō te ora, mā te haʻapāpū mai ia tātou ē, nāʻu i hāmani i teie nei ao. E, ʻo vau te māramarama o teie nei ao. Mai te peu ʻaita vau e fāriʻi ra. Tāpaʻo ia e, mea moʻimoʻi ā ia taʻa e mōrī, mea pūai ā ia taʻa. Te huru ia te taʻata e rave nei. Mai te mea ra, ʻaita tātou i taʻa ʻē roa atu i terā nūnaʻa ʻĀti Iuta, i terā tau ia Ietu, mau Pharisea. ʻO rātou te faʻatere o te faʻaroʻo, tei ia rātou ra te mau puta, te mau haʻapiʻiraʻa pauroa. E tē au ia rātou ʻia faʻaara i roto i te nūnaʻa. Te haereraʻa mai Ietu, nō terā pae oraraʻa haʻehaʻa roa, ʻaita paʻi rātou fāriʻi. Tāpaʻo, i roto i terā manaʻo, mea ʻōhie roa, tāpaʻo ia te hinaʻaro ra rātou, e rave i te tiʻaraʻa o te Atua. Te tiʻaraʻa o Ietu, e teie mahana. Mai te peu e, ʻaita tātou e tiʻaturi rahi roa e hōʻē mea faufaʻa rahi, mea faʻahiahia, teie parau tō nō Ietu Metia. Tāpaʻo ia tātou. So, ʻaita tātou e tāuʻa rahi roa ra, ʻaore rā tē hinaʻaro ra tātou, tā tātou mea maitaʻi aʻe. E tē hiʻo nei te tahi manaʻo tōʻu, nōʻu noa ra terā manaʻo. Te tiʻa paʻi te mau faʻatere o teie nei ao. Faʻatere poritita noa atu, faʻatere noa atu i te pae faʻaroʻo, e mau arataʻiraʻa, e au ia rātou ʻia ʻatihia i roto ia Ietu, ʻia ʻite rātou ʻo Ietu tō niʻa aʻe ia rātou. Mai, e faʻaroʻo nei paʻi ia tātou nō te tamaʻi e hana atu, e te pae hopeʻa ra. ʻAita e maitaʻi. E tē ʻimi nei teie nei ao, te hau, te mau pātireia, terā pātireia, terā pātireia, tē parau nei rātou e hau, mea tā rātou rāveʻa, hāmani i te paura ʻātōmī, hāmani i te tahi mau paura, ʻaravihi roa aʻe nō te aro i te tahi. Te reira ia te rāveʻa teie nei ao e hau ai. Tā Ietu ʻaita mea haere mai i roto i te faito haʻehaʻa, parau mai, fāriʻi mai ʻoutou iāʻu, nāʻu e faʻaoti te parau o teie nei ao. Nō reira, ʻua ʻite tō faʻaroʻo atoʻa na ʻoutou, mau taeaʻe, mau tuahine, e mau hoa here, te parau paʻi nō terā parau tohu tā Taniera, terā tiʻi rahi. ʻIa tae na i te tapuaʻe ʻāvae, te parau ra, ʻānoʻi te ʻāuri e te ʻaraea, ʻeita e ʻānoʻi, ʻeita e hōʻē, mea, ʻaita rā e faʻaoti noa i te tapuaʻe ʻāvae. Muri mai, e vai ra terā ʻōfaʻi, e tiʻaʻia mai, ʻaita e rima i te taora. Te auraʻa ra, e ʻere nā te hōʻē tiʻa poritita o teie nei ao, ʻaore rā nā te hōʻē tiʻa faʻaroʻo i roto i teie nei ao, e faʻaoti te parau nō teie nei ao. Terā ʻōfaʻi haere mai, ʻaita paʻi rima. ʻAhani e paʻi e rima ra, ʻeita paʻi ʻua tataʻuhia paʻi ia e USA, ʻaore rā Rusia, ʻaore rā te tahi atu hau, terā, ʻaita e rima. Mea peʻe noa mai. Mea nātura te reira, nā te Atua te reira e faʻaruru. E riro paha tō manaʻo i te taʻa ʻē riʻi, te mahana paʻi, tae noa mai mataʻi roro hoʻi, e faʻaroʻo atu ra te hepetoma e 900 kilometera i te hora. Nā vai e faʻatupu te reira? E uiui noa te taʻata, ʻaita e tātararaʻa. ʻOia atoʻa i haere nei mai te Atua, e faʻaoti nei Ietu i tāna ʻohipa, ʻaita atoʻa tā te taʻata e pāhonoraʻa. E tae noa mai, tē fāriʻi i teie mahana, ʻua ora ia. Tē ʻore e fāriʻi ia Ietu, ʻaita ia. Nō reira, i roto ia te manaʻo, nāna i hāmani tō teie nei ao, teie nei, e ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna, ʻaita i fāriʻi. ʻAita nei fāriʻi, tāpaʻo ra ia, tē ʻimi ra ia vau i tāʻu rāveʻa, tāʻu mauhaʻa, tāʻu faʻanahoraʻa, faʻatupu te hau i roto i teie nei ao. E parau rahi terā i teie mahana. Mondialisation, ʻimi te faʻanahoraʻa, hōʻē faʻatereraʻa i roto i teie nei ao. E hiʻo nei paʻi ʻo te mea, terā pātireia nō Kōrea Nord. ʻAita e miti ra te huru, tōna ʻetaʻeta i teie mahana, ʻaita hōʻē mahana i ʻō nei ʻōna e taui, fāriʻi ʻōna i tā te tahi. ʻĀreʻa tā Ietu, tē fāriʻi ʻoe, tē ʻore e fāriʻi, e tae atu vau nā te faʻanahoraʻa. Te reira paha tā tātou e fāriʻi, tā te Pīpīria e pūpū mai ra nō tātou, e Philip. Nō reira, haʻamaitaʻi ia tātou i te Atua, ʻia faʻahanahanahia te Atua, e ʻo Ietu. E terā te vāhi taʻa ʻē roa, e Philip. Tē ʻimi nei te mau pātireia nā roto i te mau rāveʻa pūai. ʻImi nei terā mau rāveʻa nō te tūpita i te tahi, te tahi. Tē haere mai Ietu, tāna rāveʻa hōʻē roa e hōroʻa nō tātou. Fāriʻi ʻōna, roto tōna faito haʻehaʻa roa ʻino, tae roa te horo i te ʻāvae tāna mau pipi, e ʻia pohe nei e te tātauro. ʻEi, ʻo vai paʻi, nō reira paha tātou te taʻata nei, ʻaita paʻi fāriʻi, ʻaita e tāʻati atu i te ʻAita e ʻumehia ra i niʻa iho ia Ietu. E, ʻaita paʻi ʻumehia ra, haere mai e horo i te ʻāvae, te parau ra Petero, ʻeiaha te ʻāvae nei, horo pauroa mai ia. Teie nei, te tahi mau taime, e rave hoʻi tātou, i niʻa aʻe tā te Atua hinaʻaro e haʻapiʻi mai. E, terā haʻehaʻa, te haere e tāʻirihia, piuhia te Atua, e hana atu, e ʻua pohe nei e te tātauro. Terā rāveʻa ia tā te Atua e hōroʻa mai, parau nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. Mea taʻa ʻē roa. Mea te mana ra o te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, te taime Ietu i tiʻa mai ai mai te pohe mai. ʻAita Pīpīria, ʻaita tō te ʻāʻamu teie nei e faʻaʻite mai, ʻua pohe faʻahou Ietu. Tā Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻua hoʻi ʻoia i te raʻi, e tē pārahi mai ra ʻoia i te pae ʻatau o te Metua, i roto i te tetene i te raʻi ra. Parau nei, parau nō te tetene. Tei roto noa ia te parau nō te faʻaoraraʻa o te taʻata nei. E ʻo Ietu te tahuʻa rahi, ʻo Ietu tō te haʻavā, ʻia tae i taua mahana ra, e nā Ietu e faʻaoti te parau o teie nei ao. Mau hoa here, i hea tātou e ʻimi ai te mea maitaʻi? ʻUa ʻite te taʻata e ora nei e pohe ʻoia. ʻĀreʻa atu e pohe, ʻaita tāna parau. Te auraʻa ra, i teie taime tātou tē ora nei, tē faʻaroʻo ra, tē tuatāpapa ra, e nō reira, ʻia tuatāpapa tō ʻoutou, ʻia paheru tō ʻoutou, nā ʻoutou e faʻaoti tā ʻoutou māʻitiraʻa. Teie nei, mea pāpū ra, e hoʻi mai Ietu, ʻaita e hape te reira vāhi. ʻAita tō manaʻo tapitapi, tapitapi, e hoʻi mai Ietu. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna. ʻOia mau, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te mau tiʻaturiraʻa e vai ra i teie mahana i roto i teie nei ao, ʻua rau te mau tiʻaturiraʻa. Terā, mea ʻē tā te tahi tiʻaturiraʻa, mea ʻē tā te tahi tiʻaturiraʻa. ʻAita ʻo Ietu i haere mai nō te feiā noa e hinaʻaro atu i te tiʻaturi iāna. ʻUa haere mai rā ʻo Ietu, terā ia māramarama i haere mai e haʻamāramarama. Terā paʻi pōiri tō te taʻata, ʻua hinaʻaro ʻoia e haere mai, haʻamāramarama i te mau taʻata atoʻa. ʻIa hōʻē te tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu anaʻe. ʻUa rau te mau tiʻaturiraʻa. ʻIno roa atu. Te feiā e parau nei ē, e faʻaroʻo teretitiano rātou, ʻoia hoʻi, ʻua niuhia i niʻa ia Ietu Metia, teretitiano, te Metia, mea ʻē tā te tahi faʻahororaʻa, mea ʻē tā te tahi, mea ʻē tā te tahi. Terā ia, e faʻahaʻamanaʻo ra ʻo Ioane ia tātou ē, ʻaita tō te ao i ʻite atu iāna. ʻAita te taʻata e hinaʻaro, hōʻē noa taʻata e haʻapiʻi, ʻoia hoʻi, ʻo Ietu Metia. ʻUa hinaʻaro te taʻata, tātara atoʻa mai tāna, i te peʻeraʻa, i te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, ʻia tuatāpapa tātou, i reira tātou e māramarama ai, e aha mau na te auraʻa, te ʻohipa tā te teni e haʻapūai ra i teie tau, ʻia tae i te anotau hopeʻa, nā ʻō ʻoia ʻia turori roa te feruriraʻa o te taʻata, ʻia ʻore te taʻata ʻia ʻimi faʻahou i teie māramarama, ʻoia hoʻi te roto, te logos, tā tātou e parau roa hia i te parau, e māuruuru i te Atua nō te mea, ʻaita e Atua mai ia Ietu, ʻaita e Atua mai te Atua, tei roto noa te parau ʻua tupu te mau mea atoʻa. Nehenehe te taʻata, teie mahana, nā roto i te mau mātini, e parau, i reira e ravehia ai. Nā mua aʻe ra e ravehia ai, ʻua hōroʻahia te mau nūmera, nō te mea nā te mau nūmera e faʻatere ra i te mau mātini. Hōroʻahia te mau nūmera, i roto i te reira mau mātini, ʻia nehenehe e faʻatupu i te hinaʻaro. Tā te Atua, ʻaita e hōroʻa ra i te nūmera, e parau noa, ʻua tupu. Terā, mea taʻa ʻē te Atua tā tātou e tiʻaturi nei. ʻIa haere tāua i roto i te ʻīrava 11, e te taeaʻe Anselme, i haere mai nei ʻoia i ōna iho ra, e ʻaore tōna iho ra taʻata i ʻite atu iāna. Parau peʻapeʻa teie parau. Nō te mea, ʻua hiʻo mai na tātou i te ʻevaneria a Mareto i teie tuhaʻa i maʻiri aʻe nei, ʻua ʻite tātou ē, tae noa atu i tōna ʻutuāfare, fārerei atoʻa rātou ia Ietu, e ʻua maʻamaʻari-atoʻa-hia te upoʻo o Ietu i te hōʻē taime. E ʻaita rā e faʻaʻite i tāna ʻohipa, terā. ʻAita tō tōna iho, tōna iho feiā e fāriʻi iāna. E aha te tahi manaʻo i roto i te ʻOe, i te reira hoʻi tātou terā manaʻo tāhitohito, ʻua haere mai roto i tōna ʻutuāfare, ʻaita te mau taeaʻe e fāriʻi mai te iāna. E manaʻo tūrori nei hoʻi te reira. E te auraʻa mau paʻi te 11, ʻīrava 11, e parau ia nō nūnaʻa ʻĀti Iuta, te parau ra, i ōna iho. Teie nei, fānauhia Ietu i roto i te ʻōpū ʻĪteraʻera. E te huaʻai a Iuta. ʻO Ietu ia, teie nei, ʻĪteraʻera, nā te Atua teie ʻua i hōroʻa. E i roto i teie nūnaʻa taʻata, tā te Atua i māʻiti i te Faufaʻa Tahito, ʻeiaha ʻia riro ʻōna i mea, ʻoia, ʻia riro ʻōna mea taʻa ʻē, ʻeiaha rā ʻōna nō te haʻavī i te tahi pae. ʻUa hōroʻahia mai rā nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua hōroʻa te Atua tāna parau i roto ia ʻĪteraʻera, i te tau ia Mōte mā, ia ʻAparahama mā, e aha atu. ʻIa riro rātou e māramarama nō teie nei ao. E faʻaʻite ra i te parau tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa i roto ia rātou, nō te haʻapuraraʻa i te mau nūnaʻa atoʻa e haʻati mai ra, ʻia roaʻa ia rātou te ora mure ʻore. Te mea mātāmua, ʻua tāpeʻa nō rātou, nō rātou iho. E te haereraʻa mai o Ietu, ʻaita ia rātou e fāriʻi tā Ietu haʻapiʻiraʻa. Teie nei, mai terā ia mau haʻapiʻi tā tātou i ʻite i roto i te Mareto, e nā hepetoma mātāmua, e rave ai Ietu hōʻē ʻohipa. E nō te mea mahana tāpati noa, e faʻahapa rātou. Mea, ʻua ʻite maitaʻi rātou i parau nō te ture. Ture te tāpati tā Mōte, ʻua tūroʻi noa te nūnaʻa ʻĀti Iuta i niʻa hoʻi i te mau pāpaʻiraʻa a Mōte, pāpaʻiraʻa Faufaʻa Tahito. Mea, te parau tohu ra tā Mōte i tohu mai nō Ietu, ʻaita rātou i ʻite, ʻaita rātou i hiroʻa. Nō reira, ʻua haere roa mai ia te parau, i haere mai nei ʻoia i ōna iho ra, ʻoia i roto i tōna nūnaʻa ʻĀti Iuta, ʻoia te fānauraʻahia mai. ʻAita e nehenehe tapitapi te reira vāhi. ʻAita paʻi i niʻa iho terā nātura taʻata parau, e parau ïa ʻoe taʻata ʻati ʻo Ietu. Nō reira atoʻa paha tō teie nei ao i te hinaʻaro fāriʻi. ʻIa tē haere mai te manaʻo Philip. Nō reira atoʻa paha tō teie nei ao paʻi, ʻaita rātou fāriʻi ia Ietu, nō te mea ʻāti Iuta ʻōna. ʻĀti Iuta. E hiʻo nei tātou te tama e tupu ra i ʻĪteraʻera, mea rahi nūnaʻa rāpae, ʻaita rātou tūʻati mai te reira ia ʻĪteraʻera. ʻAti ana atu, ʻaita vau e haere atu i te reira tuhaʻa. ʻAore tōna iho ra taʻata i ʻite iāna. Teie nei, e poroʻi atoʻa ra nō tātou teie mahana. Tē parau ra Pauro mai terā, tei roto anaʻe ʻoutou i te Metia ra, e huaʻai ïa ʻoutou nā ʻAperahama. Teie nei, mai te peu ē, te manaʻo, mai te peu ē, tē tiʻaturi ra tātou ia Ietu i teie mahana, tē hōroʻa atoʻa tātou faʻaroʻo taʻatoʻa i roto ia Ietu, tei roto atoʻa ia tātou te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E huaʻai atoʻa ʻoutou nā ʻAperahama. Teie nei, nō tātou atoʻa te parau. Teie nei, ʻua tae mai te māramarama. E parau, te taime paʻi, nā vea paʻi, mau mitionare. Parau ʻevaneria Porotetani tae ra mai. ʻUa tae mai te māramarama i ō tātou nei. Parau nā te Atua. Tē fāriʻi ra ānei tātou? ʻUa fāriʻi ʻo Pomare mā. ʻUa fāriʻi te mau uʻi taʻata paʻi terā mau tau, ʻaita i te parau tuatāpaparaʻa. Mea ʻua fāriʻi rātou, mea tae mai paʻi te mahana, 2024. Tē fāriʻi noa ra ānei te taʻata māʻohi ʻo Ietu tō tātou Faʻaora? Nō tātou tō te parau. Mea manaʻonaʻo, teie nei, mai te mea ra ïa tē hiʻo ra vau i teie mahana, tē piʻi faʻahou mai nei te parau nā te Atua, te Pīpīria, ia tātou, mai terā ʻevaneria, te taeraʻa mai i Pōrīnetia nei, i terā ra matahiti, tē piʻi faʻahou nei ā te Atua. Nā roto i tāna ʻevaneria ia tātou i teie mahana, ʻua tae mai te māramarama i ō ʻoe iho na, i ō ʻoe nūnaʻa taʻata māʻohi. Fāriʻi ānei ʻoe ia Ietu, ʻaore rā e hoʻi ānei tātou i niʻa i te peu tumu. Nā tātou e faʻaoti, nā tātou e māʻiti. Terā rā, parau pāpū teie Philip, e parau nō tātou tō teie mahana, nō tāua tō teie parau. Mea pāpū roa. ʻAe. Nā te Atua tātou tauturu mai, fāriʻi ānei tātou, ʻua tae mai terā māramarama i ʻō nei, e hoʻi ānei tātou i te Pīpīria, e nā te Pīpīria ia tātou e arataʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, faʻahoʻiraʻa mai i te reira hiʻoraʻa i niʻa iho ia ʻĪteraʻera, e niʻa iho i te nūnaʻa māʻohi. Paraparau noa i te tahi hoa ʻaita i maoro aʻenei i te hepetoma i maʻiri aʻenei, tē nā ʻō mai ra paʻi terā, te hoa iti ē, te ʻoe, tō tātou fenua paʻi. Haʻamaitaʻihia tō tātou fenua e te Atua mai te taime i tae mai ai te ʻevaneria i niʻa i tō tātou fenua. ʻĀmene. ʻIa hiʻohia, ʻia faʻatuai anaʻe tātou i te mau maitaʻi tā te Atua i vaiiho mai ia tātou, te nūnaʻa māʻohi, te fenua tā tātou e pārahi nei, e tē roaʻa i te faʻaauhia. Teie mau fenua tā tātou e hinaʻaro nei e haere mātaʻitaʻi nō te mea, ʻua rahi te mau ʻino i te reira, e ʻua ʻite tātou mai tā ʻoe e faʻahiti nā ʻō nei te parau nō te tamaʻi i roto i terā mau pātireia rarahi. Tē nā ʻō mai ra ʻōna iāʻu ē tō tātou fenua, haʻamaitaʻihia e te Atua. Mai te taime i tae mai ai te ʻevaneria. ʻAita rā ʻōna e faʻaea noa i reira, tē nā ʻō mai ra ʻōna ē, e aha te parau nō teie mahana? E aha te faito? E mau ānei te haʻamaitaʻi a te Atua? E roa ānei te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua? ʻIa hiʻohia te mau huru o te māʻohi i teie mahana, e te fāriu-ʻē-raʻa, e te tiʻaturiraʻa a te taʻata māʻohi, i niʻa iho i te tahi atu Atua e vai nei. ʻAita te manaʻo hinaʻaro ra e faʻahapa i te mau ʻōpuaraʻa e ravehia nei i roto i te mau peu e vai nei i roto i tō tātou fenua, e faʻaturatura. Terā rā te uiraʻa. ʻUa maitaʻi tō tātou fenua, mai te taime i tae mai ai te ʻevaneria. ʻUa ʻite tātou, ʻua ora atoʻa mai ʻoe, ʻua ora atoʻa vau i te reira oraraʻa. ʻIa haere tātou, tō tātou vai ʻaiūraʻa, tō tātou uʻi. ʻIa haere tātou i terā vāhi, terā vāhi, e tū hoa, ʻa te haere mai tāmā. Teie mahana, nā te ʻurī ʻoe e tū. ʻAore rā, nā te mūtoʻi ʻoe e haere mai tiʻi. ʻUa taui roa. E aha te huru o te haʻamaitaʻiraʻa? ʻUa haere mai te Atua i ʻōna, ʻua tae mai te ʻevaneria i te matahiti 1797, i roto i te roto nō Mātāvai, ʻua tae mai taua ʻevaneria ra. Nā te ʻevaneria i haʻamaitaʻi tō tātou fenua, ʻua ruperupe, ʻua ʻitehia, ʻua tū i te roʻo, ʻua maitaʻi te taʻata. E aha atu ā te parau i teie mahana? Faʻaea noa tātou i niʻa i terā maitaʻi. Mai te peu e hinaʻaro tātou faʻaea noa i niʻa i te maitaʻi, ʻa hoʻi ia i roto i te ʻevaneria. Nō te mea te ʻevaneria i tae mai, ʻua tauihia tō tātou mau metua. E te ʻevaneria tā Ietu, hōʻē atoʻa ʻia faʻahoʻi vau te manaʻo i roto i te nūnaʻa ʻĀti Iuta. Taiʻo, Roma i te pene 9, pene 10, pene 11. I roto i te reira pene, tē aroha ra ʻo Pauro i te ʻĀti Iuta. Nō te mea ʻia taiʻo tātou i te pene 10, itoito rahi tō ʻĪteraʻera, e ʻere rā te itoito ʻite. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava, i te pene 11, ʻaita te Atua i faʻaruʻe i tōna taʻata tāna i ʻite i mūtaʻa iho ra. Mai te peu ē e hoʻi. Amen. ʻIa hoʻi, ʻaita te Atua e faʻaruʻe. Parau mau, nehenehe tātou e tiʻaturi ē, faʻahapa rahi tā te Atua i niʻa i te mau ʻĀti Iuta. Te feiā ʻo tei ʻore i tiʻaturi. Tē vai ra hōʻē hara, ʻaita te Atua e faʻaʻore. Te hara i te Vārua Maitaʻi. Noa atu ē, e tuhi tātou i te Atua, e tuhi tātou i te Tamaiti, faʻaʻore te Atua i te reira hara. ʻIa tuhi rā tātou i te Vārua Maitaʻi, terā ia Vārua e paraparau noa ra ia tātou i te pauroa te mahana, pauroa te mahana, i tōna faʻaea, haere noa te parau. Tūtonu noa te parau. Terā ia i roto i te pene 11. Nō te mea, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, taiʻo noa atu i te ʻīrava 24, nō te faʻaʻite paʻi ia tātou ē, noa atu te ʻino i ravehia e te mau ʻĀti Iuta. ʻĪrava 24, pene 11, Roma i te pene 11, ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Pauro. I ʻoʻoti-ʻē-hia mai ʻoe nō niʻa i te ʻōrive ʻōviri ra. E i poʻi-ʻē-hia ʻoe i roto i te ʻōrive maitaʻi. E tae ai hoʻi ia rātou i tiʻamā mau ra. E poʻihia mai ia i roto i taua iho ʻōrive ra. ʻOia hoʻi terā ʻōrive, terā tumu. Terā tumu mātāmua te mau ʻĀti Iuta. Nō te mea ʻua māʻitihia te reira pupu taʻata e te Atua. Terā tumu i te hōʻē taime, te taime rātou i faʻaoti ai te faʻatātaro ia Ietu, ʻa maha te pāruru faʻataʻa i roto i te hiero, nō te faʻaʻite i te mau tūtia atoʻa e ravehia ra i roto i te reira hiero, ʻaita atoʻa e faufaʻa faʻahou, nō te mea, te tūtia mau, te ʻārenio mau, teie ʻua tahe tōna toto, teie nei te tātauro, ʻua oti te mau mea atoʻa. Amen. ʻUa oti atoʻa te parau nō te mau ʻĀti Iuta i reira. E tāna mau faʻanahoraʻa, ʻua oti. Teie te faʻanahoraʻa ʻāpī tei roto ia Ietu Metia tō tātou Faʻaora. Amen. Teie e parau e haere roa mai ʻo tātou nei. Tē nā ʻō atoʻa ra ʻo Pauro i roto i te pene 10, e te pene 11. ʻOutou, te mau ʻĒtene, ʻeiaha ʻoutou e tiʻaturi. Te mea ē, ʻua faʻahapahia ʻo te mau ʻĀti Iuta. E au ra ia ʻoutou ʻia ara. Nō te mea, te tumu mau, e hoʻi faʻahou mai. E hoʻi ā te Atua i niʻa i tōna tumu. Terā ia, ʻua haere mai te Atua i ʻōna, ʻeiaha tātou e faʻaruʻe. ʻUa taui te oraraʻa, nā te ʻevaneria tātou i faʻataui. Nehenehe te tahi mau parau e faʻahiti. Tiʻaturi rā vau, tōʻu metua, tōʻu metua tāne, riro na ei ʻorometua nō te faʻaroʻo Porotetani. ʻUa paʻari au i roto i te reira haʻapiʻiraʻa. ʻUa faʻaroʻo vau i te mau parau i faʻahitihia i mūtaʻa. ʻUa ʻite au i te huru o te taʻata i te reira tau. ʻIa faʻaau i te mahana, taui, taui, taui roa. E tāmau ānei te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua? ʻAita tāʻu e pāhono ra, ʻaita tā māua e pāhono ra. Tā te parau ra a te Atua, ʻoia. ʻUa haere mai ʻōna, ʻaita i fāriʻihia. ʻIa tāmau ā tāua i te taiʻo i te ʻīrava 12, te taeaʻe Anselme. Te feiā atoʻa ra i ʻite atu iāna, i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa. Hō mai rā ʻoia i te mana ra ia rātou, ei tamariʻi nā te Atua. Fānaʻo terā nō. Māuruuru te Atua, tōna here, tōna tororaʻa mai tōna rima. Faʻaʻite ia mea tāua e Philip, e ʻoe hoʻi tāua. Mai te parau ra te ʻīrava, te feiā atoʻa ra i ʻite atu iāna, e faʻaroʻo ra i tōna iʻoa. ʻAe, e te e hōroʻa tātou, tō tātou tiʻaturiraʻa, e faʻaroʻo tātou te iʻoa o Ietu, e ora ai tātou nei. Amen. Tē nā ʻō mai ra ē, hō mai ra ʻoia i te mana ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. Te tiʻaraʻa mai o te parau nō tō tātou oraraʻa te taʻata nei, ʻua faʻaoti-ʻē-na-hia, te parau ra ʻo Pauro ē, ʻaita, ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻaita hōʻē mea maitaʻi aʻe. Tō roto tō tāua te reira pueʻa, tō roto tō tāua te reira tāpura, mea i roto ra i te aroha, te here o Ietu Metia, e nā roto tōna iʻoa, nā roto i te tiʻaraʻa, e te parau nō te faʻaoraraʻa tā Ietu i rave maitaʻi, mai te haʻamataraʻa, te mea fānauhia mai ʻoia, tae roa atu i tōna pohe tātauro. Te rāveʻa tā te Atua, nō te faʻahoʻiraʻa mai ia tāua, ʻia nehenehe tāua i hoʻi atu i te ʻutuāfare. E, ʻeiaha nō tāua nei, nō tātou pāʻatoʻa, nō tātou e faʻaroʻo nei, te mau feiā atoʻa e fāriʻi, e peʻe ia Ietu. Nō reira, māuruuru te Atua, E aha atoʻa tā tāua ʻia faʻatenetenehia te iʻoa o Ietu, ʻia faʻahiahiahia, e ʻaita atu rāveʻa tā te Atua e vaiiho mai, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata nei. Hoʻi anaʻe, faʻaroʻo anaʻe, ʻimi anaʻe te Atua, ʻia au tāʻu mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti iho ra i ʻāraʻuaʻe nei, nō niʻa hoʻi te nūnaʻa, parau nō tātou, e te haʻapiʻiraʻa nō tātou te mahana, mai te taeraʻa mai te ʻevaneria. Mai te peu ē, tē taupupū ra te oraraʻa paʻi faʻaroʻo i teie mahana. Te piʻiraʻa ra, ʻia nehenehe ʻia ʻāmui faʻahou te faʻaroʻo, te faʻaroʻo teretitiano, ʻia huti pāʻatoʻahia ra tātou i niʻa iho ia Ietu. ʻO Ietu paʻi te arataʻi. Teie nei, ʻaita e faʻahepo ra, nō reira, te parau atoʻa ra tō Meto Didier, e ʻere nā te ʻĒtārētia ʻAtuenite e faʻaoti te ʻohipa. ʻIa nehenehe rā te taʻatoʻaraʻa, te taʻata hinaʻaro, terā tino faʻaroʻo, terā tino faʻaroʻo, ʻia hoʻi i roto ia Ietu. ʻO Ietu tō tātou Faʻaora. Teie nei, tā tātou e faʻatinitini nei, e faʻahiti tāua te parau, te ʻevaneria tā tāua e tuatāpapa nei. ʻEiaha nō faʻatītīraʻa ē, tā te ʻĒtārētia ʻAtuenite e parau mau e faʻahiahia. ʻO Ietu te parau mau. ʻO Ietu te parau ʻia faʻaarahia. ʻIa hoʻi te mau taʻata atoʻa ia Ietu ra. Ietu i faʻatataurohia. ʻIa hahi ē. ʻO Ietu tē tiʻa mai, mai te pohe mai. E ariʻi mau ariʻi, fatu te mau fatu atoʻa. ʻUa mana ʻoia, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i te hara, e ʻua upoʻotiʻa atoʻa ʻoia i te pohe. ʻO vai atu ā ia te ʻaito tā tātou hinaʻaro e māʻiti? ʻO vai atu ā te Atua tā tātou hinaʻaro e faʻaoti, e peʻe iāna? Hoʻi anaʻe ia Ietu ra. Nō reira, ʻia tāhōʻē, ʻia vai tāmau ia te nūnaʻa māʻohi, i roto i te manaʻo pure, e ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, ʻo Ietu, nā Ietu e pāruru i tō tātou tuhaʻa fenua. E ʻite ra, mai te peu terā hoa tō ʻoe, tē ʻite ra ʻōna, te vāhi e ʻere ra tātou i teie mahana, ʻia faʻaauhia te tahi mau fenua. ʻOia mau ā, ʻia hiʻo paʻi tātou te mau fifi paʻi pae nātura, e tāʻiri ra terā fenua, terā fenua. Mea huru rau maʻi ā i ō tātou nei. ʻAita paʻi tātou i ʻutu ra i te reira. E nō reira, e aha paʻi tā tātou rāveʻa? Fenua ʻĪteraʻera paʻi, tē nā ʻō ra, terā rahiraʻa tūpita paʻi haere. Tē vai ra paʻi tā rātou dôme de fer. ʻAita i te miti ara turu te mea. Mai te peu rā tātou te nūnaʻa māʻohi, tāhōʻē tātou te tiʻaturiraʻa, e ani ra i te Atua, ia Ietu Metia, faʻatataurohia. Nāna e pāruru ia tātou. E ʻite ʻōna tuʻu mai te tahi dôme de fer ʻō. Mea hau atu ia i tā ʻĪteraʻera. Hau atu i tā ʻĪteraʻera, nō te pārururaʻa ia tātou, mau fifi rau atoʻa e tae mai nei. ʻAita e parauhia i te tae mai, mea ʻĪteraʻera, ʻua tāpae tō te mea, mea e tae mai mau fifi, e rau maʻi ā ia tātou, e terā hau tā tātou e fāriʻi, tā tāua i ʻite tō tāua tau tamariʻi ra, ʻaita nā tātou e hapu miti, ʻaita tā e haʻafifi, te mahana e ʻite, te haere faʻahou. E te haere faʻahou. E te tuʻu faʻahou nō terā tamariʻi. Terā faito, e hitu vaʻu matahiti. E teie nei te vāhi papa, e te hapu miti e. Te mahana, ʻaita terā faʻanahoraʻa rā vāhi. E ʻite tō te pae e hiʻo mai e tamariʻi ra, e haʻapaʻo noa ʻo Iesu. Nō reira, ʻia hoʻi faʻahou mai terā nātura ra mātāmua tā tātou e fāriʻi, e ʻo te Atua anaʻe te tumu. ʻIa hoʻi tātou i te Atua ra, ʻaita te Atua e pāruru mai. Te mea paʻi ia tā tātou atoʻa e nehenehe e faʻatae, ʻia tāhōʻē te nūnaʻa Pōrīnetia. ʻIa parau iho, ʻia tāhōʻē nūnaʻa Pōrīnetia, ʻia ʻimi i roto ia Ietu, te parau nō tō tātou ora. Tā te ʻevaneria e hinaʻaro faʻaʻite, nō te mau taʻata atoʻa. Pāpū maitaʻi. Pāpū maitaʻi. Te rahiraʻa tā tāua mea e faʻaʻite nei, tei roto i tā tātou tuhaʻa fenua Pōrīnetia nei. Tē vai ra te tahi pae o terā pae faʻaroʻo mai ra, hōʻē ā ia manaʻo nō tātou pauroa. Nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai. ʻOia mau, nō te mea, ʻia taiʻo mai tātou hoa here mā i roto i te ʻīrava 13, mai te mea ra te hinaʻaro ra, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma, e pūʻoi terā parau ē, i vai na tō roto i te mātāmua ra, i vai na hoʻi tō roto i te Atua, e ʻo Ietu, ʻo te Atua iho tō roto. E hinaʻaro e pūʻoi, e i roto i teie nā ʻīrava e piti hopeʻa, ʻoia hoʻi te ʻīrava 12, 13, taiʻo faʻahou atu i te ʻīrava 12, te feiā atoʻa rā i ʻite atu iāna, i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai rā ʻoia i te mana ra ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. ʻĪrava 13. Te feiā, e ʻere i tō te toto i fānau ai ra, e ʻere hoʻi tō te hinaʻaro o te tino, e ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te taʻata, nō te Atua rā. Terā. Fānauhia nō te Atua. E au e terā Atua mana hope, terā Atua ʻo tei pou mai, e ʻua riro pārahi mai, ʻua tiʻahapa mai i ʻō te taʻata, ʻua haere mai Iona, teie parau Iona, Iona i Pōrīnetia nei, e ʻati aʻe i teie nei ao. Tātou e faʻaroʻo mai nei, nō tātou atoʻa teie parau. Te feiā atoʻa ʻo tei fānauhia, ʻEiaha i te toto, ʻeiaha i te hinaʻaro o te tino, ʻeiaha i te hinaʻaro o te taʻata, te hinaʻaro rā o te Atua. Terā, ʻua fānau pāʻatoʻahia tātou e te taeaʻe Anselme, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. E te reira anaʻe te mea faufaʻa nō te mea, te reira, tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia fānau faʻahou, ʻia au i terā piʻiraʻa ē, ʻahari tātou e hōʻē pauroa. Tei muri ia terā pāruru e vai ra i te fenua ʻĪteraʻera, ʻua hau ia tātou i te pāruruhia. E hoʻi nō te mea ʻaita atu tā tātou pāhonoraʻa. I matara mai au ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, ʻua ʻite rātou i te maitaʻi. Tae ra i roto i te mētēpara hinaʻaro hoʻi faʻahou i muri, ʻeiaha tātou hoʻi faʻahou i muri. Nō te mea, terā ʻiʻo e vai mai ra i ʻAifiti, ʻaita tōna e maitaʻi. Terā te māʻa, 40 matahiti, tō te Atua faʻaʻamuraʻa ia ʻĪteraʻera i te māʻa, tā te Atua e faʻaʻamu i te mau merahi. Taiʻo te Pīpīria. Te parau a te Pīpīria ē, ʻua ʻamu ʻĪteraʻera i te māʻa, tā te mau merahi e ʻamu ra. Hōʻē atoʻa, nehenehe te Atua e faʻaʻamu ia tātou. Noa atu te fifi, ʻua ʻite tātou ē, tē haere noa atu ra te parau o te hoʻoraʻa i niʻa, eʻita ʻōna e haere mai i raro. E haere atu ʻōna i te ʻūʻanaraʻa. Roto rā i te Atua. Rāveʻa tā te Atua. ʻAita tātou i ʻite. Tei roto anaʻe i te Atua, te taeaʻe Anselme, te tahi manaʻo i roto i terā ʻīrava hopeʻa. Tā ʻīrava 13. ʻIa māuruuru, taeaʻe Philip, e hoʻi tāua i te ʻīrava, ʻia. Te feiā e ʻere i tō te toto i fānau ai ra. E mea tāua fānauhia mai tāua i te toto. E toto tā ʻoe ADN nō tō ʻoe metua, ʻua ʻitehia te reira, e tō mea, te feiā e ʻere i tō te toto i fānau ai ra. E ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te tino. Ni de la chair. E ʻere paʻi te hinaʻaro tino mai tā te taʻata nei, hinaʻaro, muri iho mai, roaʻa mai tamariʻi. ʻAita e faʻahaparaʻa i reira. E ʻere te reira faʻahaparaʻa. E ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te tino. E ʻere hoʻi i tō te hinaʻaro o te taʻata. Nō te Atua rā. Teie nei, tāʻu uiraʻa hinaʻaro e ui. E aha terā fānauraʻa? Mea nāfea paʻi te fānauraʻahia terā fānau, e ʻere i tō te toto, e ʻere te hinaʻaro o te tino, e ʻere te hinaʻaro o te taʻata. E aha teie fānauraʻa? Te manaʻo, te haere atu manaʻo parau nō te pāpetitoraʻa. ʻOia hoʻi, tē fāriʻi tātou iā Ietu, faʻaroʻo tātou iā Ietu, hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa. Te ʻiteraʻa i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, tiʻaturi tātou i roto iāna, te parau nō te faʻaroʻo. Mea muri mai te faʻaroʻo, e aha te mea e piʻihia ra tātou, ʻia fānauhia i roto i te Metia. Te parau ia nō te pāpetitoraʻa. E au ia, ʻia fānauhia i te Vārua. ʻO te parau ia o te pāpetitoraʻa. Nō reira, taeaʻe mau tuahine here, nā tātou i tuatāpapa, nā tātou e faʻaoti, te manaʻo ra, ʻia hoʻi iā Ietu ra, te parau atoʻa ra Ietu iā Nikodemo, e fānauhia te pape i te Vārua. Terā parau nō te pāpetitoraʻa. Nō reira, e piʻiraʻa teie nā te Atua. E ʻere nā tāua. Tē faʻatae noa nei tāua te parau tā te Atua i hōroʻa mai, e au tātou ʻia fānauhia, nā tā te ʻīrava parau ra, nō te Atua rā. Nō te Atua rā tātou i fāriʻi i te parau nō te pāpetitoraʻa, i roto iā Ietu Metia, e noaʻa ai te ora mure ʻore. E nā te Atua ia e tauturu ia tātou i roto i te reira mau taʻahiraʻa, i roto i te reira mau faʻaotiraʻa, e nā roto i te tuatāpaparaʻa, te ʻiteraʻa, e aha tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou, e aha te tiʻaturiraʻa tā tātou nehenehe e tuʻu atu i roto iā Ietu. Te faʻatataurohia, te pohe i tuʻu i roto i te menema, terā hoʻi rā Ietu ʻua tiʻa faʻahou mai. E parau rahi ʻoe, e vāhi nō te mea, ʻua faʻaara mai paʻi Ietu, ʻia tae i te anotau hopeʻa, tē vai atoʻa ra te Metia haʻavare, mau perofeta haʻavare. Nō reira, ʻia tūtonu tō tātou manaʻo nei, iā Ietu tē tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai. ʻIa fānauhia tātou mā te Vārua. Te manaʻo ia tāʻu e ʻite ra i roto i terā ʻīrava 13. Te reira. Nō te Atua rā. ʻIa fānauhia tātou nō te Atua. I roto iā Ietu Metia. ʻĀmene. Te turu atoʻa ra te manaʻo i te reira manaʻo tō ʻoe. Nō te faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo, ʻeiaha teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, tō ʻoe roa atu, nō te mea nā tāua i ʻiriti mai i teie haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te Ioane pene 20 e te ʻīrava 31. ʻO teie rā tei pāpaʻihia, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ē, ʻo Ietu Metia te Tamaiti a te Atua, e ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora i tōna iʻoa i te faʻaoraraʻa. Tei roto anaʻe, nō reira te parau e tāmau noa ai te parau ē, e ora tātou i roto anaʻe iā Ietu Metia. ʻAita e faʻanahoraʻa ʻē atu, ʻaita e māramaramaraʻa ʻē atu, ʻaita e tūramaraʻa ʻē atu. Ietu Metia, e ʻo Ietu Metia, e ʻo Ietu Metia. Te reira anaʻe te ora, tei roto iā Ietu Metia. Terā, ʻo teie rā tei pāpaʻihia, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ē, ʻo Ietu Metia te Tamaiti a te Atua, e ʻia noaʻa hoʻi tō ʻoutou ora, tōna iʻoa, i te faʻaroʻoraʻa. ʻĀmene. Terā. E aha te manaʻo i niʻa i te ʻīrava faʻahaʻamanaʻo noa, nō te mea ʻua faʻaʻite na tātou, tāua i te reira parau i. ʻOia, mea faufaʻa rahi te faʻahaʻamanaʻo noa ra. Teie faʻahaʻamanaʻo, nā e parau nei tātou faʻahaʻamanaʻo. Te ʻohipa ïa, ʻua ʻite-ana-hia, ʻua ʻitehia ana, ʻua tuatāpapahia, ʻua faʻaroʻohia, ʻua parauhia ana, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou nei ā. Nō reira, taeaʻe Philip, te tahi manaʻo atoʻa, ʻaita tā tāua parau taʻa ʻē atu e nehenehe e faʻahiti, e noaʻa maitaʻi, maori rā, i roto anaʻe ia Ietu. ʻĀmene. Teie, ʻo Ioane tē hōroʻa mai nei, e mai tā tāua i ʻite atoʻa parau nō Ioane, ʻo ʻōna te pipi herehia e Ietu, i fātata roa ia Ietu, ʻo ʻōna tē ʻite maitaʻi tō rātou tere, tō rātou haere terā vāhi, terā vāhi, ʻo ʻōna tē ʻite pāpū maitaʻi. E, ʻia ʻite atoʻa tāua, ʻo Ioane, te pipi hopeʻa i vaiiho mai i teie nei ao. I pāpaʻi, i muri aʻe i tōna pāpaʻiraʻa i te ʻApotarupo, te taime i vaiiho mai ʻōna i teie nei ao. E tē ʻite ra nei tāua te hōhonuraʻa te mau mea i fāriʻihia paʻi e Ioane. I roto i te taime, nō te ʻevaneria noa ïa. I roto i te mau tuatāpaparaʻa, ʻaita ʻo Ioane pāpaʻi i tāna ʻevaneria. E nehenehe paʻi terā, e nehenehe paʻi mai tā tātou mau journaliste. Haere ana te reira mea, pāpaʻi te reira, te reira hopeʻa mahana. Ia Ioane, mai te mea ra, ʻua vai teie mea i roto iāna, ʻaita ʻōna hinaʻaro tāpeʻa nāna. ʻIa pūhara atoʻa mai, ʻia faʻaara atoʻa mai tō te ao nei, terā ʻo Ietu tā mātou i faʻaroʻo na, terā ʻo Ietu tā mātou i ʻāpeʻe na, e ʻo tā mātou Ietu i ʻite i te mau faʻahuru ʻē ra. Mea rahi te ʻohipa tā Ioane, teie, e aha ïa te mea tāna nehenehe e pūpū mai nō tātou, e tiʻaturiraʻa nō tātou teie mahana. Maori rā ʻo Ietu, e ʻaita atu, tē ʻite ra ʻōna i roto i te mau faʻanahoraʻa, i roto i te mau temeio tā Ietu e rave ra. Tē hiʻo ra te mau Pharisea, e tāhitohito ra, ʻāreʻa rā ʻo Ioane, tē ʻite ra ʻōna te mana o te Atua i te ʻohipa ra. ʻĀmene. I pāpaʻi mai ai ʻoia, teie, mea rahi te mau manaʻo i roto i te vāhi, tāʻu manaʻo hopeʻa e hinaʻaro e faʻahiti ra, i hope i terā parau, terā ʻīrava hopeʻa tā e taiʻo ra, i te iʻoa o Ietu i te faʻaroʻoraʻa ra. E ora tātou, teie, i roto i te ʻOhipa pene 4 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, ʻaore roa hoʻi e ora ia vetahi ʻē. ʻAita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai tātou nei. Te tahi haʻapāpūraʻa, tei roto i te puta ʻOhipa, teie, te taʻatoʻaraʻa te Pīpīria, e faʻahoʻi hoʻi ʻōna te parau i niʻa iho ia Ietu. Ietu, tītauhia, tā Mōte i tohu atoʻa, e tae roa mai te ʻApotarupo, ʻo Ietu anaʻe te parau e faʻateiteihia, faʻahanahanahia. E tiʻa roa atoʻa ia tātou i teie mahana i te uʻi tō tātou nei, ʻia faʻateniteni atoʻa ʻo Ietu tō tātou Faʻaora, e ʻaita atu. ʻAita e ʻata ʻē atu. Ietu, ʻo te ʻēʻa, parau mau, e te ora. E tae atu e te Metua. Tā te Atua tātou e tauturu mai, māuruuru te Atua, māuruuru. Tōna aroha ia tātou taʻata nei. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, te mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ʻoia. E i manaʻo hopeʻa, ʻua ʻite tātou ē te taʻata, eʻita te taʻata e faʻaorahia i roto i tāna ʻohipa. Eʻita atoʻa te taʻata e faʻaorahia nō te mea ʻua manaʻo ʻōna ē tē ʻāfaro ra tōna hinaʻaro i mua i te aro o te Atua. E ora te taʻata maoti te aroha faʻaora o te Atua. ʻĀmene. ʻUa faʻaoti te Atua e faʻaora i te taʻata. Terā rā, terā aroha faʻaora tō te Atua, e ʻere te aroha faʻaora tō te Atua mea hōroʻa nā te tahi. Tōʻu aroha faʻaora, nāʻu te reira e ʻimi. Tō tāʻu vahine, nāna e ʻimi. Tō tāʻu mau tamariʻi, nā rātou e ʻimi. Te aroha faʻaora o te Atua e vai noa. Nā tātou e ʻimi. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te reo farāni ē, la grâce ne s'hérite pas. ʻEiaha te mea ʻua faʻaorahia tō tātou mau metua, e ora atoʻa atu ai. ʻAita. Te reira taʻata, nāna e ʻimi i te aroha faʻaora o te Atua. Nō te mea ʻia ʻore te oraraʻa ʻia tauihia, ʻia ʻore te pāpetitoraʻa, mai tā te taeaʻe Sam i faʻahiti atu nei, ʻāreʻa rā, terā ïa, terā ʻīrava 12 tā tātou i taiʻo aʻenei. ʻIa ʻore te reira ʻohipa ʻia ʻitehia i roto, ʻaita e tauiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Eʻita te aroha e tae mai nei ia tātou, nō te mea eʻita te hara, ʻaita tō te hara e pārahiraʻa. Hōʻē noa rā mea e ora ai tātou, e ʻere i tā tātou tiʻaturiraʻa ia Ietu Metia, nō te mea e aroha faʻaora ʻoia. ʻUa aroha mai tō teie nei ao ʻua tae roa. E ora ia tātou ʻia ʻimi, ʻia pāhono, nā tātou iho e pāhono, ʻeiaha nā te tahi, ʻeiaha nā te ʻorometua, ʻeiaha nā mea, ʻeiaha nā mea, ʻeiaha nā mea, nāʻu rā e pāhono. Nō te mea, tōʻu ora, tei roto i tōʻu rima. Paraparau mai te Atua iāʻu, eʻita te Atua e paraparau mai tōʻu mau metua, paraparau mai iāʻu, paraparau ʻāfaro mai rā te Atua. Nō te mea, te taime i mutu ai teie pāruru i roto i te hiero, oti te mau peu tahito. ʻUa ō tātou i roto i te anotau ʻāpī. Terā ʻevaneria i tae mai i te matahiti 1797, ʻia faʻaruʻe i te reira maitaʻi, maitaʻi te reira nō tātou i te nūnaʻa māʻohi. Te tahi manaʻo hopeʻa, Anselme, faʻaoti roa atu ai tāua i tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOia mau, māuruuru i te Atua i te vaiihoraʻa mai i te mau parau atoʻa, ʻia faufaʻahia tātou i teie mahana nei. E tā tātou nehenehe e ʻite, tē haere noa atu ra teie nei ao i te taupupū roa ra, e taime tano teie. E ʻia hiʻo nei tātou i te ʻApotarupo, ʻApotarupo, pene 1, ʻīrava 3. Te poroʻi tā Ietu hinaʻaro e faʻatae mai, tē nā ʻō ra, e ao tōna, tō te taiʻo. Teie nei, faʻaitoitoraʻa ia, ʻia taiʻo tātou i taua parau nei. Tō te feiā e faʻaroʻo. Tē vai nei te feiā ʻaita i te taiʻo. Nō te mau tumu rau atoʻa, ʻaita e nei faʻahaparaʻa, e ao tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i te pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. Nō reira, i au te ʻīrava nei, mai te mea ra, taeaʻe Philip, mea rū teie piʻiraʻa tā Ioane. Nā Ioane tō te ʻīrava parau i pāpaʻi mai. E mea rū atoʻa Ioane te faʻaararaʻa mai ia tātou. E ao tōna tō te taiʻo, tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i te pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata hoʻi te tau. Nō reira, e tupu ai. Nō reira, tei roto tātou i te mea manaʻo, ʻia au te mau ʻohipa e tupu ra haʻati ai tātou, e ʻere nā tātou faʻatupu. ʻAore paha tāua e parihia ai nā tāua terā mau faʻanahoraʻa e faʻatupu ra. Teie nei, ʻua faʻaara mai ra te Atua, mai te peu tē tupu ra mea, nāna tō ʻoutou mata i niʻa, ʻua fātata hoʻi. Amen. Tō ʻoutou ora. Terā, hōʻē rā mā, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, i tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, tā tātou haʻapurororaʻa i teie poʻipoʻi, ananahi, fārerei faʻahou tātou i te hora 10, tē mātauhia tātou, tē faʻaoti ra tātou nā roto i te tahi pure, e fāriʻi noa mai, e piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro. Māuruuru e tō mātou Atua i te raʻi ra. Nō tō ʻoe maitaʻi, nā ʻoe i paraparau ia mātou, nā ʻoe e haʻapiʻi nei ia mātou i tā ʻoe parau. Nō te mea, ʻua riro tā ʻoe parau ei mea faufaʻa i roto i tō mātou oraraʻa. ʻIa ʻore ʻo Ietu i roto i tō mātou oraraʻa, e oraraʻa faufaʻa ʻore tō mātou. E māuruuru maitaʻi, e te Vārua Maitaʻi, i te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe e rave nei i roto i terā oraraʻa, i terā oraraʻa. Nā ʻoe e faʻafāriu ia mātou ʻia ʻimi te aro o Ietu. Parahi mai i te roaraʻa o teie mahana. Nā ʻoe e pāruru ia mātou i te mau ʻino atoʻa. Nā ʻoe e hōroʻa mai i te fānaʻo ʻia fārerei faʻahou ā mātou ananahi, e ʻia faʻaroʻo i te parau tā ʻoe e hinaʻaro ra e faʻatae mai ia mātou. Tē tāparu atu nei mātou i te pure, nā roto i te iʻoa o Ietu, e fātata roa i te hoʻi mai, ʻo tei pohe nō mātou. ʻĀmene. ʻĀmene.